Bagi teman-teman yang ingin memesan buku Barzanji dan talqin terjemahan bahasa Bugis Latin, silahkan hubungi nomor yang tertera di layar. Boleh-boleh saja, ya, sholat witir di awal malam boleh. Sholat witir ri tengnga bennie boleh. Massempajang witiriki ri cappa wennie boleh. Ya, jadi idi mi bawa tegi-tegi malomo ri seseta. Ya, pada toha nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, papole ri sahabatna Nabitta riasengnge Jabir, ya, narampe makkeda, nah, makkeda Nabitta, "Man khafa alla yaquma akhiral laili," nigi-nigi to nakketauriwi ajakkamma de nanulle moto, ya, ri cappa wennie, "Falyutir awwalahu." Ya, maka nasseri massempajang witiri memenni ri pammula wennie. Ya, riolo de'na potosoro matinro, massempajang witiri memenni. Ya, itu bagi orang yang khawatir tidak bisa bangun di akhir malam. Ya, wa man tama'a ay yaquma akhirahu. Ya, naiyakia narekko yakingngi makkeda nulle mua moto ri cappa wennie, "Falyutir akhiral laili." Maka cappa wennipi matu nappa mawitri. Ya, purapi ale baratna massempajang tahajud di sepertiga malam terakhir, baru dia melaksanakan sholat witir. Ya, wa dzalika afdalu. Ya, dan berwitir di akhir malam itu, itulah yang lebih afdal, itulah yang lebih utama, masero lebbi. Ya, mawitriki ri cappa wennie, narekko, ya, paulle mokki moto ri cappa wennie. Yamo narekko de' yulle moto ri cappa wennie, kita khawatir tidak bisa lagi bangun di akhir malam, ya, maka awitri memenni nappa soro matinro. Ya. Ko purani mawitri ri pammula wennie, ya, ko mutu moto ni massempajang tahajud ale baratna, ya, de'na tu massempajang witri paimeng. Ya, nasaba iyaro witri e, la witrani fil lailah. De' gaga witri wekka dua lalenna siwennie. Ya, jadi ketika kita sudah berwitir di awal malam, ya, ko motoki matu massempajang tahajud. Ya, puraki massempajang tahajud, de'na tu massempajang witri.